Faamalo atu le galulue, talofa lava mo se faaopoopoga lenei o tala mai Ausetalia le Radio Samoa. O le aso ua fofoga ai le lalolagi i le auiliiliga o faamatalaga o le maliega ua sainia nei ma faamauina atunuu e tolu e aofia ai Amerika, Ausetalia ma le UK po o le United Kingdom, e pei ona folasia ai i San Diego i Amerika ma faasalalau tuusao ai e le tele o ofisa faasalalau le maliega le AUKUS e faatatau i itu tau le puipuiga ma vaamaulu niukilia ua amata faagaoioia nei. O le Peresetene o Amerika Joe Biden, Palemia o Ausetalia Anthony Albanese ma le Palemia o le United Kingdom Rishi Sunak ua latou faalauiloa lenei maliega ma itu lelei mo latou atunuu ae silisili ai le galulue faatasi mo le puipuia o latou tagata ma talitonuga o lo o auau faatasi i ai. Fai mai e 368 piliona o le a faaalu e Ausetalia lava ia i le oo atu lea i le 2055 e alu i le fausia o vaamaulu fou nei e valu i Adelaide ma o le a maua ai i le anoanoai o galuega mo ona tagata. E silia ma le 12 tagata ua lipotia mai ua manunua i se faalavelave tau taavale, fai mai e tele taavale na aofia ai ae na tulai mai le M1 Pacific Motorway i Ourimbah. Fai mai po o le tao le 9 i le taeao analeila na tupu ai le faalavelave lea e toa-15 na togafitia e le aufaigaluega a le taavale a le falemai e aofia ai ma se teine itiiti na aveina atu foi i le falemai. E manunua mitimiti le toatele e pei ona maua i lipoti ma o lo o faaauau suesuega i le taimi nei i le mafuaaga o le faalavelave. Ae fai lava se tele o faalavelave tau taavale e tulai mai i le magaala lea, aemaise lava i le agai atu i le amataga o le Central Coast i Niu Sauelese lava. E toafa tamaiti e i le va o le 5 masina ma le 17 tausaga na aofia ai foi i se isi faalavelave tau taavale ua lipotia mai i Melepone i le vaiaso nei. O lo o tigaina nei le falemai se alii i lenei lava faalavelave fai mai na tupu i le afiafi o le Aso Sa na tea nei ina ua tulai mai se vevesi i le va o ni taavale se lua sa i luga o le East Link. Fai mai na taufai agai ese mai ma ia taavale i le exit i le High Street ae fetoai ai loa le isi taavale o le station wagon ma le isi taavale na agai ane i le auala o le ituaiga o le RAV4. Ua molia nei le isi avetaavale na aofia i le faalavelave fai mai e 43 tausaga ua fuafua e tulai i le faamasinoga i le Aso Tofi o le vaiaso nei, a o tali ai se isi lipoti a leoleo i se tama e 52 tausaga o lo o i le falemai ma nai tamaiti na aafia i lenei faalavelave. Toe faamanatu mai e leoleo i matua ia tautuana le ola o nai fanau ia faamuamua ae le o le taufai faaali o malosi o avetaavale ae lamatia uma ai le pasese. Fai mai o lo o silasila le Vaega Faaupufai a le Labour i le faaaogaina o ni faiga ua taua o phone jammers i aoga ia faaitiitia ai ma taofia le faaaogasese o telefoni i le taimi o aoaoga. Ua lipotia i le aso le maea folafola i le Taitai o le Labour o Chris Minns, o le fuafuaga lenei a le Vaega Faaupufai e faasa ia le faaaogaina o telefoni feaveai i aoga pe afai ae manumalo i le palota o le a faia i le faaiuga o lenei masina. Lea la ua folafola mai ma le isi gaoioiga lea e ono faia i le telefoni, ma mea o lo o vaavaai ai i le faaaogaina o faiga faatekonolosi e taofi ai le tatagi o le telefoni pe sau foi i totonu se text pe faaaoga foi le social media a o lo o faia le aoga. Ma le tala mulimuli, ua faaoo mai le lautele le faafetai a si tamaitiiti 10 tausaga o Nicholas Tadros, lea na aafia i le faalavelave na fetoai ai helicopters e lua i le Gold Coast, ma maliu ai foi ma si ona tinā o Vanessa ma isi tagata e toatolu. O Nicholas ua faasolo manuia i le falemai, ua ia faaoo mai lana feau faafetai i tagata Ausetalia uma mo le latou lagolago ma talosaga foi a o i ai pea i togafitiga. O lo o i ai pea i le falemai ma o lo o tausia pea e si ona tamā, ae pe a ma le 30 taotoga ua maea ona faia o Nicholas ona o le tugā o manuaga, a o lo o faasolo manuia lava i aso taitasi. Sa ia faailoa lona faafetai i le lagolago a tagatanuu mai itu e mai itu e fia o Ausetalia sa faaoo ane alofaaga ma fesoasoani mo lenei alii talavou. O le Lions Club Australia le isi faalapotopotoga o lo o fesoasoani ai i le sailia o fesoasoani mo Nicholas. Fai mai si ona tamā ua ia iloa i i le tulaga ese o so o se tagata i ituaiga tagata na faia e le alii i le alofa ma le agalelei faaalia i si o latou aiga. Tala ia le Radio Samoa.